Tsingrangba khyang anengse jünungba, nyitsarüti ashuko amüyilanü khütoi hiba nyüh nohlüm nü züronü liro, nührü atümung künyangse kihchore, ihsa lümlong yutsi khüdu thsaba, Tsingrangba-nü ihsa khyang hitoi akang khabucho nguchichonga, abi khyang ihsanü ihsa last name khabuchicho, abi khyang anengse jünü ihsanü abi mübü wünung. Ihnü ade ihsa te khinungba tsü khala. Khala atüzü tsü, apu tsürüku khütutu licho, akang khakuchichonü, nangkeh chilisohba, amüi lasih king khu lichehchanü, amünyi nyitsarüti chingchosohcho. Tuiko Jisu tsü khala chah hümkehcho. Abinü amünyi nyitsarütinü, abi yo amüi tsü nyichehnü müdhesohnung khyanglang, limihrüti mishacho, hütsü lümcheh lümkeh yudsinü lisohnung akang jücho. Atüzü, khala tsü Jisu Khrista nengdang du mah, ta Khrista chah chingkeh lirü, münyi nyitsarüti apüm nengdang lile. Akangcheh ngunung tsü, alichehrü licho khunü, mülang pehjüba tsü khütang khehnü, palümnü, apu akang khakuchichonü, yudsi ko yuchinü, asü michah akoh ngusohcho. Roman sipairütinü, Jisu khyang zing kuthri thrisohcho, ko anakap mii tsakehchonü, khingchicho. Khala chah Jisu khingchinü, zing rangshanü hüpnü, tsunü tranü, müchanü müchozi, sechinü, ihsa münyi nengdang khala chah hümkehcho. Jisu tsü akünü, alonglüm lümlong khu, akang khakuchichehcho, ta limih nyitsarütinü, abi tsü fü müle mütsarü roh-i sü, ihsa münyi nengdang khingchi süsohcho. Jisu khala chah ihsa münyi nengdang khingchinü lide, abinü hita yocho. Uwa, arühnü tu nguchire nangla hütsü arühnü mümüdhe. Hütsüeko arüh khyang mülang pehjüng pü yocho. Abi nguchi apüm tüm kangba kanglang, amüsi longnung thsade, Jisu-nü hita yocho, Ih hole, I am thirsty. Khütoi müsi thsanü lümchehro, ihsa müsi thsanangre. Roman sipairütinü, Roman sipairüti bete, sünüsü khütrütrü müwüpü kih mütri, drop khüdu mii müticheh. Longmire, hütsünü ko ih münyi nengdang khala chah, müsi trutra, sümse chongcha sohcho. Hütsüroh-i sü, khala chah khingchinü lide, ihsa yunü la yongkha, wine vinegar hita ihnü nyichere. Münü tsangba, singcha chahnü apela tükehjücho. Jisu-nü hütsü yongcho ko hita yocho. Hi tümpehko, pü yonü, aku yalap abi amnü au Tsingrang khehla yojünü khalachasecho. Jisu-nü khüta ihsa münyi nengdang apu tsamicho tusü müliba, akang khakuchichecho, hütsü ihsa apümnü lede lümkehchilinü, lümchehnü, ihsa khala tsü akha asi ta thsaso, ta abi amüi khunü, ihsa lichehchehba tsü atachi, akhümlichi, yudsi, alongdi, ko amüinü kohchesong. Amen. Ihnü kinung khala, tsü Khrista-nü kyocho, sünü mümüdhecho I chongcha. Apu shala tsü du, ihnü müsachicho, Khrista I nengdang akangchorü. Ihnü mükohchoba tsü, abinü pongchocho, apu achomang shala, münyi tsü tochocho. Ihnü khyang yangchide, apu I yangroba, ashala tsü dunü, I yanü kangchocho. I yanü tsü dunung, yongki ati yungtsü, Calvary zong la pojürücho. Münyirü kangchonung, limih yanü rode, apu akang mübü hirocho. Ihnü mükohchoba tsü, abinü pongchocho, apu achomang shala, münyi tsü tochocho. Ihnü khyang yangchide, apu I yangroba, ashala tsü dunü, I yanü kangchocho. Limih ko atsüla, apüm chanung kangki, Tsingrangba-nü khüta müicho. Tanye kangchonung tsü, langsa mülibecho, atsurü Jisu jünung kangcho. Ihnü mükohchoba tsü, abinü pongchocho, apu achomang shala, münyi tsü tochocho. Ihnü khyang yangchide, apu I yangroba, ashala tsü dunü, I yanü kangchocho. Ihnü baby khüdu dangkhidangnangre. Lede ihrüti mütozah chomanü liba, ihrü külüprü akang Tsingrang, nü khyang anengse ko adichi mülajüre. Hiba yu nü kihla kangsohcho Jisu nü dangkhidangnangre wa, nünü khüta lümro hütsüri thsaang. Amen. Chingenang ihsa khyang chonü liba yunü tsü, tharü li, tharü li, Paul khüta, hiba yunü te chodanung shulüm ihnü azengtacho, lede yuchinü liba azengtacho, anyüh ihsa te hita khimüchingre. Akhudiba azengtacho tsü, asi azengtacho lanü, Mathi hi mükyüba tingi, yong sangreba asang lanü sangreba müya. Matthew chapter 27, verses 33 to 34. Hita khire. Arühnü li mütüm khüdu Paul khüta khai adüzü tharü lipü tsiba lang, tharü lipü tsiba lang rocho. Hütsüla arühnü Jisu khyang sikhi akha te yorütaba ayonung jücho ta hütsü müjang jingba abinü müyungcho. Thalinü, Johan asang thüre thüro. John chapter 3, verse 16. Johan asang arüh thüre thüro. Hita khire. Tunüo Tsingrangba-nü limih ya müichonü abinü apu amüi tsurü jücho. Sürünü abi chah yutsiro müsünung ta lede akang ngunung. Hiba hi amüsa yu lile. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Hila apümnü lirü atümungnü Jisu Khrista tsü khüta sücho atümungnü müdhenü lile. Abi khüta rangcho, abi khüta kihyochocho, abi khüta hamnücho, münyi abi khüta nübacho, abinü tu yocho atümung ihsanü müdhenü lile. Ang hajar anyüh belang king abi khüta chah khüduba nengdang ihsa hütsüla ba mütsi inye kingde nünü shiki shore, nünü shiki shore, lasih king thsare. Chingelang liba nyümong sü hiba yunü chonü liba tharü li khai hiba mütam ning chonü liro, hütsü thsa chekehba khangde, ihnü hiba mütam, jaga khüdu tharü lilanü khyüchiba ihsanü, Tsingrangba rü yu khüdu nyichong. Khode ihsanü, azengtacho tila ihnü chorünü, hiba mütam, Paul khüta konü yonü liba, tharü li tsü, adrongbi mention thsanü mühle, tanyi asangbi mention thsachoba, asangbi du thsachoba nünü ihsanü ngure, ko amüyongba thsanü liba tsü, Luke 23:31 la, aning abanü Calvary konü thsanü chonü lile. Hütsüba ade tsü, hiba mütam tharü li nengdang tsü, müyübi ning, müyübi du mention thsachoba ihsanü, azengtacho la ngure. Kang hiba Paul khüta ade tsü to, tharü li ade tsü to. Ihsa atümungnü müdhenü beko hiba tharü li tsü to. Tharü li. Atümungnü müdhenung kohle, tanyi hiba tharü li. Paul khüta li tsü Aramaic yulang khinü yonü lile tharü li. Paul khüta. Ihsanü, hütsüta, azengtacho ti papa tila sü, thsachoba ngure, Mathi 27:33 la sü ngunü lile. Kangchoba pa khalang khyade sü, Luke la sü ngunung, Matthew, Mark, Luke, John la hiba, tharü li nengdang müyübi thsachoba ihsanü ngure. Hütsüba ade tsü, same ade tsü ihnü yocho kyonü, tharü li hiba Paul khüta, tharü li tsü aning khüdu du tanyi alang, anyülangnü bichinü lile, Paul khüta ko Calvary. Paul khüta ihsanü hütsü sü yonü lire, Calvary sü yonü lile. Anyi hilang abilang ihsanü, adikehla ihnü yocho kyonü, Jisu Khrista Calvary khüla chah khüdu cheh hütsüba tsü ihsa lümlong la yobanü liba, achingka la hütsüba tsü reflect thsanung hütsüeko lümlong la tingla yoba sungere. Tu thsacho, hiba Paul khüta ali mütam jaga la tu thsacho, ihsa atümungnü müdhenü lile, thali ihnü yore, hiba Paul khüta li mütam hi tsü, Jisu Khrista abi khüla chah khüduba khangde du hiba hi tsü Calvary zong. Jisu Khrista abi khangkehba khangde du hiba zong de tsü tharü li. Manye sünü Paul khüta ko tsichoba mah. Tanyi abi mükütwe denü, abi hütsüla mükhicheh denü. 2000 belang khinü, hütsüta hiba li mütam jaga de tsü tharü li ko khüla khi tsichoba ihsanü nyichire. Hiba tharü li hi khüla khüla Jerusalem takhang kuba khangde. Jerusalem mütam, hiba Jerusalem yunglang khimaba khangde. Hiba Jerusalem batinü liba yopta amilang khi thsachoe konü yonü lile. Tu thsachoe hiba mütam de tharü li tsicho. Akhudiba la, hiba jaga hi tsü akang khyaba jaga khüdu thsachoe konü yonü lile. A place of execution. Nyitsarü akang khyaba. Ihsa süba khanangi hiba piba la kung yo ko khanangi ihsanü tsire. Tangi hiba li mütam jaga hi tsü nyitsarü khyaba. Nyitsarü khyaba jaga khüdu thsachoe konü yonü lile. Nyitsarü tu nengdang khyücho, arüh bekhyah la using thsanyarüti, afürüti, family mütsarüti, atümung, hütsüta nütanü hingrüti, hiri, athsanyarüti tsü, baba khangde, hiba li mütam jaga la baba khanangi, arüh khingchinü, müpsehnü, manye kose sü chochoba, manye sü kyase sü chochoba, hiba li mütam jaga la tsü, hiba nguchiti tsü nguchichoeba khanangi yonü lile. Anyüla hiba li mütam jaga tsü tharü li ko tsiba tsü to khana, hiba hi jaga hi tsü ashulanü tingde, hiba lungrü khüdu tsü nyitsarü kukyo yonü nguchoe konü yonü lile. Hütsü khunü ashulanü tingdenü a hiba hi azong chah hi, anü tsü nye kirarui, anü bu kirarui, ape kirarui, nyitsarü kukyo le a, hütsü khunü, o hiba zong hi tsü tharü li ba tsinungba tsichoe konü yonü lile. Asangla, khode tinü de tsü tra, babarü tinü, tu thsacho hiba zong de hi tharü li ba tsicho khana. Ancient Christianity nü yoba tsü, hiba zong la hi Adam yo kurü tsü hilanü throcheh konü yo, arühnü nyichehnü lile ko, arühnü found out thsachoba. Hütsü khunü hiba azong chah hi tsü Adam yo kurü tsü throcho konü, hiba zong de tsü tharü li ba tsinungba, arühnü tsichicheh konü yonü lile. Lang papa lang tilangnü hiba azong chah tsü tharü li nengdang tsü arühnü nü tingki papa papa yoba anyichi papa papa yoba papa khanangi hiba zong de tsü Paul khüta tharü li ba tsichoba nengdang ihsanü nyichire. Kang 2000 belang ihsa akang chanung, ihsa khyang akang chi chanung nengdang tu tikehcho. Hiba azong chah tu tikehcho. Nü ko ihnü khütang tsitsanü müdhenü lile. Hiba azong chah Jisu Khrista abi achomang khüdu thsale nyesüla. Abi tsü arahkheh tsingyurü, abi tsü müle mütsarü, ihsa yo münyi nengdang, nü yo münyi nengdang, yo münyi nengdang, abi khala chah khüdu choba nengdang. Tusü achomang ke abi süpü khang ke hiba thrarangchoba mah hütsüba, Paul khüta zung la tsü. Tangi abi achomang ke hümlanü hiba ba abi sü hütsüla akang tsachoba, akang süsohchoba, execute thsachoba, hütsüla abi tsü ho kehba ba süsohchoba nengdang ihsanü nyichire. Amüi jünirüti hiba Paul khüta zung chalanü ihsanü tu nyichonung mükapnung khüla. Hiba kuthsiba bekhyah la kang 2000 benang king müyurütinü Jihudarütinü, hiba Paul khüta nengdang aning yuchide arüh trüm müyangchoba, nge müyangchoba. Khode Paul khüta, nyitsarü belanü Paul khüta bu yuchonü, oh, chenge lang sü nye khüdu ikyasenung lile, nye khüdu hangkehnung lile, nye khüdu müpsehnung lile. Hütsüba zunglang tsü künyangnü lungpinü, anguwa ngunungba wüchoba mahba, parü müpsehlang jinungba, trüm müyangnü, hütsüba müpsehba shakhadoba, akang kangnü lungnü kingsire tsü hütsüba te trangnü tingnungba nengdang müyurüti wüchoba. Hütsüba khode müyurütinü Paul khüta bu zung tsü yuchiro. Hütsüba tharü libo khode nyitsarütinü chocho. Hütsüba bekhyah la müyurüti nengdang amüwa mükichoreko. Hütsüba zung nengdang khode tangchirünü khütadi tangchichoba nü, aya, hütsüba zung tsü la atranung ki khüdu. Hütsüba zung tsü la thamütio ihsa hiba, chenge da shang la ire nü. Hütsüba zung la nungba amülingnü mii, threkungrünü mii, müla kuchiba zung khüdu thsako thsamümi kole. Tunüo ihsanü chore, khode nyitsarü khüdu kyasiro, müpsehro akang hütsüba, asünung bekhyah müchiba süba ihsanü, amütsanü sü chore, hütsüba tsü la atsanü müsümara, hütsüba nü tsü la ihsa ro tsichinung thsayang, ihsanü chore ko hütsüba ihsanü tikire. Hütsükonü hütsüba ihsa adiba bekhyah la ire nü, hütsüba Paul khüta zung, atharü li zung tsü, la kutsinungba nü mii, threkungrü khüdu thali me tsü la, nyütung la la kutsinungba la, trüpba, fafilangba, manye tsü la hütsüba tsü la, shakhatonü zinglire tsü, hamba khüdu. Thanyü trangnü liba, müyurütinü mii müyuchinyeba, aning tsü mii müyuchinyeba, tsaba khüdu thsanü likore. Tangi khode Jisu Khrista khala chah khüdu cho, hütsüba tsü atümung mülichoba nengdang ihsanü nyichipere. Hiba khala chah tsü Paul khüta, hiba Paul khüta zung la hangkehcho-i la müyore tangi Calvary khala chah khüdu choe. Khi thsade thali nge tsü la, Calvary zung la, taba khüde thsare thsanü. Khode sü Paul khüta zung la, ba khülang ki müyuchi. Ihnü hila ihsa te tu yonyüro khülang. Nü neng, I neng tsü khüdu du chonü lile. I neng lima sangla. I lima sangla Jisu Khrista mükhyüchoe de. Müyurütinü a lima sangla pemüle mütsarale. Aya lima sangla wüchola la atsang yang chorole. Aya lima sangla rachichola la atsang nguchinü mah ba amütsa due. Aya lima sangla rachichola la anümo due. I Jisu Khrista mükhyüchoe de la. Hütsüba yo chaka khüdu. Paul khüta zung khüdu kyonü. Tangi khode Jisu Khrista tsü khyüchoro, nü ko I yo akang la, hütsüba nyitsarü sakudu, tangi nü yo akang la, khüiba amüi, khüiba Tsingrangbarü amüi tsü rosohro, khüiba Paul khüta la amüi ngusohcho hütsüba tsü ihsa yo akang la ngusohnung. Amüi tsü pochisohnung. Nü yo akang la, yo akang la, khüiba Tsingrangba-nü Paul khüta zung la achomang nguchicho, hütsüba tsü nü yo akang, yo akang la, hütsüba achomang tsü chorosohnung. Hütsütade akang chehcho ngunung. Hütsüba bekhyah la, Paul khüta zung, ko Calvary zung, anyüta anyüh khüdu duere, anyüh tsü müyurütinü, khode Paul khüta de karo, tangi khode Calvary zung e de le ihsanü, amüwa ngucho, hütsüba kyonü, nü yo akang, yo akang tsü, Jisu Khrista khyüchoba khange. Nyitsarü aning atsa mülinungba mah tangi, khode nünü ihnü Jisu Khrista tsü khyüchoro, nünü khode, ko ihnü khode achomang tsü yo akang, nü yo akang lanü pochiro, hütsütade, nü yo atsa müli amüwa nung kheba khüdu thsanung. Adi hiba zung tsü tharü liba trataba, parünü tingdia shakhamnü, hütsüta hiba zung la müpsehreba mah tangi, limih khonü müya dinglanü shibalong le hiba tharü liba ba mah tangi, Calvary zung la, ihsa kangchehchobong Jisu Khrista, hila kangchinü sü choe. Hiba khala chah khüdu choe, hiba zung la, abinü hütsüba khala chiba khange. Nü shiki shonü, hütsüba asher trinü, tu thsanü, hapnünü hiba zung la khüdunü, I khyang akang chehchonungba nengdang, hiba zung la khüdu choe, ihsanü, hiba zung tsingde, münyiba, hiba zung la müba khülang kya amüwa nung ngure. Hütsüba kyonü, nü yo akang, I yo akang. Kuthsiba bekhyah la, nü yo akang la, I yo akang la. Parünü, nü ning yuchidenü, trapa. Nühnü, nü yo neng parünü yuchidenü, amüwa mümükehba neng khüdu thsako thsanung mükohle. Nü yo neng khode yuchiro, parünü münyüchaba neng khüdu thsako thsanung mükohle. Khode nü yo neng yuchiro, parünü abi yola la khode sü mümükhonungba khanglang ye, yoba neng khüdu thsako thsanung kohle. Tangi chingi hiba nyümong arangchi, Jisu Khrista sü ihsa münyingang khala chah khüdu cho. Abi khyanglangnü, abinü ihsa shüthrinü, abi yo shüthrinü, abi khala chah khüdu cho khyanglangnü, ihsa akang la amüi tsü lisohnung, ihsa akang la achomang tsü chürosohnung, ihsa yo akang la akangchi tsü ngunung thsanü, Tsingrangba chahnü akangchi tsü ihsa atümung ngunung thsanü, abi mübünung, abi thechonung. Hütsütade, Calvary zung dangchide, amüwa ngucho ikyonü, nü yo aneng dangchide, I yo aneng dangchide. Nü tsü müngu nyesüla, hütsüta nü dironü müshirüta chi nyesüla, abi sü, abi sü, abi sü, aneng dichinü dangchidenü. Aya, abi nyitsarü tsüla tsarale, amüwanung kile, aya, achodanye khüdu, alonglüm khüdu, atrodanye khüdu, achomang tsürale, ba khanglang ye. Parünü yuchiba aneng khüdu khüdu thsanungba khanglang ye, Tsingrangba rü yu akhi ta tunü tsüta chomüchire, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng.